Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi ini kita akan bahas dua topik yang berkaitan dengan akidah, yang berkaitan rapat dengan iman kepada Allah. Sesi pertama, apakah perbezaan antara nama Allah dan sifat Allah? Baru sesi yang kedua nanti, apakah panduan yang paling tepat dalam kita mempelajari sifat-sifat Allah? Apakah panduan yang paling tepat? Baik. Pada sesi yang pertama lebih kurang 17 atau 20 minit ini kita akan isi dengan apa perbezaan antara nama dan sifat Allah. Allah Subhanahu wa taala punya nama dan Allah Subhanahu wa taala juga punya sifat. Sungguh banyak dalil-dalil dari Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah punya nama. Dalam surat Al-Fatihah umpamanya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di sana saja sudah ada dua sifat Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dalam surat Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Dalam Al-Quran disebut Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar. Semua itu nama-nama Allah. Di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahidah, man ahsaha dakhalal jannah." Allah memiliki 99 nama, yakni 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, siapa yang menguasainya, dia layak masuk syurga. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Oleh sebab itu, kalau ada orang yang tidak percaya Allah ada nama, sebagaimana pandangan Mu'tazilah, rosak imannya dan boleh membawa kepada kufur. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah yakin sesuai dengan panduan Al-Quran dan As-Sunnah, Allah ada nama.
Hanya saja di dalam kaedah atau formula mempelajari nama-nama Allah, satu di antara formula tersebut, nama-nama Allah adalah tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti dengan apa yang Allah sebut dalam Al-Quran dan terhenti sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahihnya. Dengan kata lain, rujukan atau referensi nama-nama Allah dua saja, Quran dan Sunnah. Dengan kata lain, kita tidak boleh mereka-reka nama Allah yang baru dengan akal kita. No. Rujukan nama-nama Allah dua saja, Quran dan Sunnah Nabi yang sahih. Bagaimana dengan sifat, Pak Ustaz? Sifat juga demikian. Cuma sedikit perbezaan antara nama dengan sifat. Sifat-sifat Allah lebih banyak berbanding nama-nama Allah. Lebih banyak. Kalau nama Allah terbatas sebagaimana yang Allah namakan dirinya atau yang dinamakan oleh Rasulnya, itu nama-nama Allah. Tapi sifat pula, dia lebih banyak daripada nama-nama Allah. Sifat Allah lebih banyak berbanding nama-nama Allah. Kalau ditanya mengapa, Pak Ustaz, sifat Allah lebih banyak? Jawabnya, di dalam semua nama Allah, terdapat di dalamnya sifat Allah. Di dalam semua nama Allah, terdapat sifat Allah. Kalau Allah Subhanahu wa taala menamakan dirinya Al-Hayyu, itu nama. Itu sebabnya kita panggil Allah dengan Ya Hayyu, wahai yang maha hidup. Tersirat di dalam nama Allah Al-Hayyu sifat hayat. Hayat itu sifat, yaitu hidup. Kita selalu sebut dengan maha hidup. Nama Al-Hayyu sifat hayat. Al-Qadiru yang maha berkuasa, itu nama. Kita panggil Ya Qadir. Tapi sifat yang ada di dalam Al-Qadir yaitu sifat qadrat, berkuasa. Begitu juga nama Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim. Itu nama Allah. Sifat yang ada di dalam Ar-Rahman dan Ar-Rahim yaitu sifat rahmat. Allah hendaklah dipanggil dengan menyebut namanya. Allah jangan dipanggil dengan menyebut sifatnya. Ya Hayyu. Jangan panggil Ya Hayat. Ya Qadir.
Jangan panggil ya Qudrat. Ya Rahman, ya Rahim. Jangan panggil ya Rahmat. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 180 surat Al-A'raf. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki nama-nama yang baik. Itu makna al-asmaul husna. Walillahil asmaul husna, dan Allah memiliki nama-nama yang baik. Fad'uuhu biha. Oleh sebab itu, panggillah dia dengan menyebut nama-namanya itu. Kalau kita dah yakin dalam setiap nama Allah ada sifat. Sifat yang wajib kita ketahui ada 99 untuk melayakkan kita masuk syurga. Itu bermakna dalam 99 nama Allah, dalam 99 nama Allah itu saja sudah terdapat 99 sifat Allah. Kalau ditanya, mengapa Pak Ustaz dalam setiap nama ada sifat Allah? Jawabnya senang saja. Kalau Allah diberi nama dengan suatu nama, adalah mustahil yang empunya nama itu tidak punya sifat yang tersirat dalam nama tersebut. Ustaz buat contoh. Kalau Allah menamakan dirinya Hayyun, Al-Hayyu, Maha Hidup. Betul tak? Mestilah Allah itu ada sifat hayat, hidup. Mustahil Allah mati. Kalau Allah menamakan dirinya As-Sami', Maha Mendengar, mestilah ada sifat di dalamnya sama. Allah mendengar. Mustahil Allah peka. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Basir, Maha Melihat, mestilah ada sifat basar, yaitu melihat. Mustahil Allah buta. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, yang Maha berkata-kata. Itu sebabnya Al-Quran itu adalah kalamullah, kata-kata Allah. Kalau Allah punya sifat Maha berkata-kata, mestilah ada sifat kalam. Mustahil Allah bisu. Itu sebabnya kesimpulannya, kalau Allah memiliki 99 nama, di situ saja sudah ada 99 sifat. Dari mana datangnya? Kita hanya wajib mengetahui 20 sifat Allah. Di mana datangnya? Sedangkan syarat untuk layak masuk syurga, Anda mesti tahu 99 nama. Dari 99 nama, tersirat di dalamnya 99 sifat. Di mana 79 nama Allah kita buang? Siapa cakap? Wajib mengetahui sifat Allah hanya 20. Yang jelas bukan dari Nabi.
yang jelas bukan daripada sahabat-sahabat Nabi. Ustaz tak mau banyak komen perkara ini. Kita yang ada akal, fikirlah. Itu sebabnya topik ini Ustaz rasa perlu untuk diberitahu. Ingin belajar sifat 20? Silakan. Yang menjadi pertanyaan, di mana sisanya? Yaitu 79 sifat Allah. Kalau hanya 20, kurang daripada 1/4. Sedangkan semua kita ingin masuk syurga. Mengetahui nama beserta sifatnya, 99 jadi syarat untuk masuk syurga. Bagi yang faham, faham. Bagi yang tidak mau faham, terus tak mau faham. Ini belum lagi kita bercakap. Sifat Allah lebih banyak daripada nama Allah. Kalau nama Allah yang kita wajib ketahui 99, sifat Allah sebenarnya lebih banyak daripada nama Allah. Sebab sifat Allah bukan saja yang tersirat di dalam setiap nama Allah, malah sifat Allah dia juga adalah termasuk af'alullah, semua perbuatan Allah. Aqwalullah, semua ucapan Allah. Semuanya itu adalah sifat Allah. Dengan kata lain, selain sifat Allah itu 99 tersirat di dalam Al-Asmaul Husna, juga adalah menjadi sifat Allah. Segala yang berkaitan dengan perbuatan Allah dan ucapan atau perkataan Allah. Perkataan Allah tak dapat dihitung. Perbuatan Allah juga tak dapat dihitung. Rububiyah Allah, perbuatan-perbuatan Allah. Mencipta, menghidupkan, mematikan, menyembuhkan penyakit, menimpakan bala, tak dapat dihitung. Ucapan Allah juga tak terhitung, tak terhingga banyaknya. Semua itu adalah sifat-sifat Allah. Itu sebabnya kalau Allah menyebut dalam Al-Quran, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy-Nya. Bersemayam itu adalah sifat Allah, sebab itu perbuatan. Itu sifat Allah. Apalagi perkataan-perkataan Allah tak terhingga, dan semua perkataan Allah adalah sifat bagi Allah. Kalau ingin mendapat penjelasan lanjut, sila baca buku ini. Mengenal Allah melalui Al-Asmaul Husna, dari halaman 62 hingga halaman 70. Lengkap Ustaz tulis. Ustaz buat contoh tentang perkataan Allah. Allah Subhanahu wa taala yang sebut. Coba dengar. Surat Luqman ayat yang ke-27. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di
sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah innallaha azizun hakim. Dan seandainya pohon-pohon di bumi, pohon-pohon di atas permukaan bumi dijadikan pena, dan laut menjadi dakwat atau tinta, ditambah lagi kepadanya 7 laut lagi, sesudah keringnya laut yang pertama, tambah 7 lagi lautan, niscaya tidak akan habis-habisnya ditulis kalimat Allah. Allahu Akbar. Sedangkan kalimat-kalimat Allah itu adalah sifat Allah. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa, lagi Maha Bijaksana. Satu lagi panduan, dari sifat-sifat Allah pula, sama ada perbuatan atau ucapan Allah, kita tidak boleh create atau reka nama Allah yang baru. Tak boleh. Dalam setiap nama ada sifat, tapi dari sifat Allah kita tidak boleh buat nama Allah yang baru. Umpamanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, sepertiga akhir malam Allah turun ke langit dunia. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kita kena yakin Allah memang turun. Jangan ditanya bagaimana Allah turun. Tapi dari sifat Allah turun tersebut, tidak boleh kita reka satu nama baru, Allah Maha Menurun. Tak boleh. Dari sifat tak boleh jadi nama. Yang menurun tu bomo, dukun. Sifat Allah yang lain, Allah datang melihat penghuni syurga. Al-Maji, Allah datang. Datang itu perbuatan, datang itu sifat. Kita tidak boleh create atau reka nama baru dari sifat datang. Allah Maha Pendatang. No. Ringkasnya, dalam setiap nama ada sifat, tapi tidak boleh dari sifat itu kita create nama baru bagi Allah. Jadi ringkasnya, sifat-sifat Allah adalah lebih banyak daripada nama-nama Allah. Mudah-mudahan penyampaian singkat ini ada manfaatnya dan akan lebih jelas lagi nanti bila kita ikuti sesi yang kedua. Apa panduan yang paling selamat, Pak Ustaz, dalam mempelajari sifat-sifat Allah? Sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.